Zigivermet va rochet den keleier mu an karet ar bed a vrez. Justuvet kregi ar relutiz. Adelek dilun et eo amez eilen banadur barzez brez, gortozet eba e blavechou, sevet gant marnizon mil brudet kar var ker. Skipa igouren brole on en discutet brest ar mintilman, e limon da gourfen ki barbet, gerben brisus an naonet. Gant awen dibar ar strolat alvandagaez fulen, a zo da adkavout bremañ var spoti breiz, degur, a gaval son erez. Gwelet evo bremañ luan amzer, gant marchen eilez. Intinvez madonol, setu luan amzer evit ar bed, eo a lions roz dor puftal son vra koufen madoket, ur ranvetel an vetian muskwen ker zotoun o sarreter, o tiwez var brodjouened, arabat kemer harnij, hag tiwar bouez anez dikariz, un snamiranzel zo o ton, prin mas kluzo o ker, a diwalit de sandour beuz, a diwar bouez brovigouden a brosan malou, e vo glavi ar braz, met e fin ar situn e vo abaskor, tevez mat e rol. A bremañ, on relava badeni. Ur gourfen a la zo evi, in iac'hen srivadet kigina. Ad kavet evo on kaset dispicial erel evit destun kelou divar ar geginarien. Dematudou, emañ war leuren keginan gant aflamel hag aflamez. A setu ar regine ar brudet e flam ar barner. Un ergal pli justre a zo a leuren fenoz. Plantis, war se veus gwelet keginerezet ken dian par. Neus emeret, fenoz en em santor evit ar gourfen braz. Diezedin pe gur boazedon da gegen an krampous e ken, oa ket c'hoant da fardeur westel. Ur maelon war ar reginan, gounez a rin. Tri, daou, echu. Petra eze, ne peus ket droat da gaout ur plad. Petra, ya, tro raran a relava baden pe gwir an beke lawet ez eus bet ur harnij o renem gracha. Ya, lavaret un eus din e oa karniz skipay brest. Ad kavet vo on kaset dispicial erel var lera ar bolz ar vout. Erel? Erel dut dija? Eia, biantre on bet, waren e brogonet on gant stipal gouren brole on. Un tom goazet med ar doul zo gant o c'hoaz. Neus emeret, petra a rad a vevan ur grach karnur evit gwir. Ma tre oa, kalz an ta durion ez bevet, met troa un tamm a fen. Setu, gant ar meret a maon. Neus e, pe prestor evit ar gourfen braz. Poan meus tra un tamm egaman, met rede o diamb gounez ar gourfen. Ya. Neget ur graj vian hag a zo vont da ar za ar renom. Tregaredit erel, a chans bat a skipay broleon. Setu fin ar releier eo, deus ket ar an ar an gant skedennou ar festnoz etre vradel, kaset e kemper, a vos kinet var eeun, par rochaden mu an karet. War bon naonet gemaler on lur epedon, war bon naonet gemaler on lur Epedon, war bon naonet gemaler on lur epedon, war bon naonet gemaler on lur an deiz alo kana maler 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 on lur